Ял хуҫалӑх продукцине тирпейлекен кооперативсем республикӑри кашни районта пулмалла. Шупашкар тӑрӑхӗнче иртнӗ ялти пӗчӗк тата вӑтам услам ҫавра сӗтелте Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев муниципалитетсем умӗнче ҫак тӗллеве лартрӗ. Вӗсем ҫуккипе ҫынсен хӑйсем туса илнӗ продукцие йӳнӗрех сутма тивет. Ял хуҫалӑх кооперативӗсем йӗркелени хака ӳстерме кӑна мар, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсене йӗркелеме, ял тӑрӑхӗсене аталантарма май памалла. Ҫавра сӗтелччен Олег Николаев Шупашкар районӗнчи ялти «Картиш» кооператива ҫул тытрӗ. Вӑл 2007-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. Паян кунта сӗт тирпейлемелли ҫӗнӗ лини хута кайрӗ. Проекта пурнӑҫлама республика хыснинчен 46 миллион тенкӗлӗх пулӑшу кӳнӗ. Чӑваш Енре никам та сӗте кантӑк бутылкӑсене ярса сутмасть. Эпир пӗрремӗш ӗнтӗ кунта. Мӗншӗн тесен кантӑк бутылка экологически чи самый таса тарӑн шутланать вӑл. Ытларах эпир ҫак майпа, конечно, качака сӗтне тирпейленесшӗн. Мӗншӗн тесен питӗ пысӑк спрос именно качака сӗт патне. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене, вӑл шутра кооперативсене те, ҫитес ҫултан республика тата ытларах пулӑшма тӗллевлет, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Ҫакна пурнӑҫлама хыснара 120 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. 2020-мӗш ҫулта пуҫарнӑ программӑсенчен чылайӑшӗ сыхланса юлӗ. Ҫапах та улшӑнусем пур. Сӑмахран, ӗҫе пуҫӑнакан фермер уйрӑм грант пек пулмӗ. Вӑл «Агростартап» программӑна кӗрет. 2021 ҫулта патшалӑх паракан ҫӗнӗ пулӑшусем те вӑя кӗмелле. Ялта икӗ ҫул ытла ӗҫлекен пӗчӗк услам «Агропрогресс» гранта тивӗҫме пултарать. Унӑн виҫи 30 миллион таран. Вӑл укҫапа проектӑн 25 процентне саплаштарма май пулӗ. Чӑваш Енре «Фермерсен шкулӗ» федераци проектне пурнӑҫа кӗртес ӗҫ пырать. Раштав уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен конкурс ӗҫӗсене йышӑнма пуҫланӑ. Шкулта икӗ енпе вӗрентӗҫ: сыр, чӑкӑт тӑвассипе тата ҫырла ӗрчетессипе. Ҫак направленисемпе пӗрремӗш раз ӗнтӗ ҫак 20 фермера вӗрентсе кӑларасшӑн. Кӑҫал ӗҫлесе пӑхатпӑр, вӗсене пӗр патшалӑх пулӑшӑвӗ пама тӑрӑшатпӑр. Вара вӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе кайсан вӗсене пӗр ытти ҫулсенче патшалӑх пулӑшӑвне те нумайрах пӑхса хӑваратпӑр, фермерсен шутне те ӳстерме пултаратпӑр. Ку программа ӗнтӗ вӑл пирӗн Россельхозбанкпа пӗрле пурнӑҫланса пырать. Вӗсем класне те хӑйсен фирменный стилӗпе те пӗр ремонт тӑваҫ. Унсӑр пуҫне вӗрентнӗшӗн экспертсене, учительсене те вӗсем тӳлеҫ. Пирӗн тӗллев ӗнтӗ, тепре калап, хатӗр ҫак ҫӗнӗ бизнес-проектсене пурнӑҫлама хатӗр фермерсем вӗрентсе кӑларасси. Чӑваш Ен ытти регионсене чӗрӗ сӗт нумай сутать. Пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри вӑл – хамӑр республикӑрах ӗне юр-варӗнчен тӗрлӗ продукци туса кӑларасси, палӑртрӗ ял хуҫалӑх министрӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Питакова, Игорь Зверев.